Magkitak man nga epekto na dito na po bumbo Janis ket iti panag babantumanen ti presyo mig irik ket nga kadigiti padak agtaltalon ta ala makita yung mat nababag presyo ti presyo iti tawunitay nga naglabas ngam kitaan nyo bumbo Janis ket iti apit mi ti second crop mato ti presyo na ti amin nga produkto mi iti agrikultura tatipon kan gapuna kat in banda deti panagin porti rice isut pon kan gapuna ng matumat ti produkto mi nga local farmers kang runaan na iti rice bumbo Janice. Okay, so ti kakasimanukan na ket talaga manalon ang runa no sumrek manen iti importasyon den haan manen nga ti ti malimitara ti jay importa ket bumaba manen iti presyo ti palay ngay so iti kang kanayon ang problema digiti kakabsat tayo nga manalon, sir. Una po bumbo Janice kasi no handang limitaran di importasyon nga talaga aduman digiti ti number one nga kalaban no kwan ni local farmers dakam nga local nga producers ti intero nga Pilipinas digiti padak kagtartalon ti intero nga Pilipinas maapektaran kaya temang kung saan bumbo Janice ti presyo minto manan kideto'y umay nga panagdaapit manan although talaga nga permi nga nakaisam kami nga manalon ta nakapinpintas ti presyo bumbo Janice. So kada ito sir mabalin mamuan no anat ti presyo kada ito sir? Ti presyo na ti bagnet no apan harvest mo te katiltilyar uno ka prepare is 23 ingana iti 22. Ngam no deti RM nga kung kunada ready to mill is 27 ingana iti 2550 depende je klase na kung no mano je volume nga ilapom bumbo Janice. Okay, sir. Sir, nukit kitaan na no mamimpinsan nga banan iti importasyon iti bagas iti pagiliante nga Pilipinas para kada kayo kaya tayo nga tan no kanya da tayo latan local farmers latan imang supply iti sibubuong pagilian tapno no awan di kitay agbalin nga problema or kasi dapat di kitay no kwa kita-kita nga agmulan iti pagay ta di nga nababa iti presyo iti pagay. Ti pa nagkitak mat ka di bumbo Janice no iti intero nga Pilipinas kayang-kaya tayo nga isustain mat siguro ti food security tayo kang runaan na ti kasi nalawa mo ti pagtatalunan tayo ngam ti ngamin tamang diktano da duma apo bumbo Janice ket klema tadi tayo mat idaw dawat tayo bagyo no na bagyo ante produkto tayo nga pagay ket kuna tayo hang ma-produce di kaya't mga produsen no mas nga maapektaran ti bagyo bumbo Janice ket siguro hamot nga dakas kuma nga import ni DA basta lagat di limitaran da kentyempuan da DJ sa dalang ag-import nohan nga mairana di pa naggaapit ti agtaltalon ti interong Pilipinas bumbo Janice. Okay, kasi nan numot agkurang damot iti digiti met consumer iti mabalin nga maapektaran sir. One bumbo Janice teko na tayo number one nga hindi inapoy nga kanan tayo rice ti kanan tayo nga Pilipino ket dapat akat adalat ta buffer stock tayo ngam mat siguro nga agkurang nga teko na kon basta lakat di ante nga mabagyuan ken anda unay ka dun ta import nga kunak bumbo Janice tapnon iti nga hektaran ti importasyon ti produkto mi nga local farmers ti Pilipinas bumbo Janice. Okay. Sir, makwak lang, magkulang, iti biyang digiti manalon, kasi ti Department of Agriculture, may sa karigitay kaadwan itata iti pondo, niyalokar nga pondo para iti tawen 2026 in the history of the Philippines, sir, tata laeng nga kastoy iti kangato na,
So no da kayo iti masaludsod ano rin itay kang runaan nga kayat yu kuma ang maiya paay nga tulong kada kayo manipod iti gobyerno nasyonal, sir. Ti runaan na nga number one nga dapat nga ited kumati di ay kud deti kun kunada nga ayuda nga maipapaay takurang nga talaga di ited dati per hektar bumbo janis nga ayuda nga abono nga ited dati per hektar nga ited dalang bumbo janis ket dua nga kabanti abono ken adamot kas assistance na nga 5,000 ti per hektar nga kadigitin nalalawat talon nan bombogenis awan maipaay nga tulong kanya dan ket no teko na tayon bombogenis no umay tabagyugat hamumet nga as kumakadakam nga nalalawat talon na hangkam umay ket nalawat talon me ket awan met maipaay nga ayuda kada kami dapat sa pasapon da ko ma bombogenis nga maikan digiti aming agtaltalon teko na tayon no umay ti bagyo didigra hangkam met maikan nga dadakkel ti talon na ken hangkam umay kat awan ayo dami ko namin or bumbo janis kat no na dakam nga dadakkel talo na dakam ti number one nga mang produce ti kadwan nga maipakpakan iti padatay nga umili ket datan ti dapat ko mga kitain da ti sangay ti gobyerno nga number one di jepay da nga tulong nga kada kami nga sangkabasit ket idakdakkel da kuma tapnon iti kasta anyaman nga didigra nga umay kada kami kathan kam nga masaktan ta adda DJ na ited nga daduma nga supusop ni gobyerno nga dakdakkel nga naipaay ta uray ko malang ti ited nga abono bumbo janis ket upat tapos DJ ayuda mang tadamot uray 10,000 ko malang kapno no half of the 1 hectare nga kasapulam ta kaya temang kan saan ket ti masapol ti may hektarya ket more or less 60,000 ti magastom ti may hektarya bumbo janis iso nga idakdakkel da ko ma DJ ayuda nga maipay kada kami uray ta di makkel met ti alokasyon ti DA nga naipay tatabong mo janis. Okay, so talaga nga dakkel nga kwakwaan nyo or budgetan nyo pa ti abono no mula kayo sir nga iso iti talaga kang runaan kuma nga tutukan tibiyang iti Department of Agriculture. When bumbo janis tate nga min kwa na bumbo janis ket isot number one nga kasapulan ni pagay ti abono although adamot ipapay ti gobyerno nga pulyars nung teko na tayong bumbo janis mas effective DJ granular nga min no daduma DJ lang pulyar no kwan pang supusok mi pang pabusog ti apit although teko na kunatayon nga no nagagat ka nga talaga pasuyot mo ti pulyar talaga da pintas mo ti ipaay na nga apit mo ti pagay no kwa bumbo janis. Okay, sir. Sir, adda rin no kwa dadumang problema nataganan nagitay panawagan na nukan iti panagpadanom na kuma awan iti kasto nga makikita tayo ang problema ng ruka na diri iti gundaway nga haan nga agtudo hanga maiyan nato DJ weather sir may sapay ka dito kada itay issue daduma sir. One bombo janis issue nga talaga dito ta no once nga awamot pananuman min kunamon nga hanggang napintas ti maipaay nga apit although iti eastern part I'm proud to say nga dito eastern part of Dingras ket napintas ti pananuman mi pay lang ingana itatata nakatadkarap kami bombo janis ken kastamot kedi kitay kuha talaga agkulkulukul ako na da masapul pa nga talaga ti kulukul ti pananuman na masapul na talaga ti fuel subsidy pa nga maipay kanya da DJ tijak na i-mention bombo janis nga dapat ti GJP tikitan ti sangay ti gobyerno tayo tang maikanda ko mati fuel subsidy nga idakdakkel da fuel subsidy ti per hectare tapnon iti kastakat maiyan na dugmat lang di magastumi nga agtaltalon ki DJ income to apiten dati kunamin bumbo janis nagrigat ti agtalon nga talaga nung once nga nabagyuan kan basit ti apit mo ket ti gastom nagdakkel iso nga digiti daduma nga manalon
talaga nga dagtalo nun ata dadamot nga mailumlum dat utang katipuon gin gapuna kurang ta ited ti gobyerno tay nga subsidy nga maited nga abono kas assistance fuel subsidy ket sangkabasit lang bombo jenis isu nga tay kadlang ipakpakasimi iti sangay ti gobyerno tayo kang ronaan na iti DA LGU ken ni Apo Bongbong ti ayeten tayo pangulo idakdakkel da kumadigidya alokasyon nga umay nga ayuda kada kami nga local farmers intero nga Pilipinas bombo jenis.